Di pogu ni alaman on, i ma siala na marbonsir, di na matua, natua-tua, orang tua daripada saudara kami Pak Dauruk, ya, Tuhan ma na mamasu-masu. Suang songon i nang angka rombongan na adong dison, menyampaikan kami turut berduka cita, baik dari penyuluh agama Kabupaten Toba Samosir. Sian ni angka i Tarutung, asa huatur hami jo ise na mandok hata. Mauliate, Amang, baik hamu. Ya. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Di siala ala ni asi dohot holong ni rohana do boi hita marpungu, boi hita marhahipason di alaman ni Ibu Grace Butarbutar. Jadi ro hami tuson, Ibu, sian ianakhon ni Ibu Grace Butarbutar, i ma hami prodi kepemimpinan Kristen. Na dohot do hami marhabot ni roha, Amang Inang, di siala naung dialap sada ama sian tonga-tonga ni tonga-tongamuna, keluarga Butarbutar. Songon i ma hata sian hami mewakili ianakhon ni Ibu Grace prodi kepemimpinan Kristen. Mauliate. Ya, demikian. Kami, Bu, datang dari perwakilan anak PA Ibu, mengatakan turut berduka cita untuk Ibu dan keluarga. Tetap tegar, tetap sabar, dan Tuhanlah yang memberikan penghiburan kepada Ibu dan keluarga yang ditinggal ompung kita. Terima kasih. Punguan na saur matua. Ro do hami sian IAKN, dongan saulaon ni Ibu Grace, khususna au mewakili sian Dharma Wanita. Adong do nian Dharma Wanita 185-an. Alai tung pe holan on hami na ro, Ibu, terhibur ma Ibu. Jadi turut berduka cita do hami, Ibu. Ai sada partinonan do hita di Dharma Wanita. Nang pe nunga markeluarga Ibu Grace dohot sude keluarga, au yakin pasti do lungun, pasti lungun. Alana damang on ma dongan ni dainang, pangintubu, membesarkan, banyak kenangan. Alai memang na tarsurat i mandok hamatean do dalan na mandapothon Debata. Sai Debata ma na mangalehon hagogoon, penghiburan tu sude keluarga. Terhibur ma hamu, dipasupasu Debata ma saluhut ulaon, sahat tu na manimpuli ulaon paborhathon damang on. Adong do sosialta, Ibu, diboto Ibu do sai biaya hita di patupahon. Molo pe lalu pahulean hami sambil manjalang, malas ma roha ni Ibu, jala Debata ma na mamasumasu Ibu jala saluhut keluarga. Amin. Saur matua, alai tong dope marhabot ni roha di bagasan tingki on. Di sude pinompar ni natuatua naung jumolo dialap Tuhanta amongta, ate, Ibu Grace. Hubereng do anggi pergumulanmi. Hubereng do, husaksihon do songon dia perhatianmu tu natuatuanta i. Sahat tu na terakhir sekali, ari Kamis sore jam 6. Alai tontu ma tapasahat dirinta tu Tuhanta, sai ningku do tu ho, yang kuat ya, Dek. Alana Tuhanta do mangatur ngolu on. Anggo didok rohanta nian satongkin nari amongta i tapajagajaga, taberengbereng. Paihutihut hita, paihutihut hamu sude pinompar ni natuatuanta i. Alai lumobi ma di ho inong, di na mabalu ho inong, di habaluonmon dipargogoi Tuhan ma ho tong manogunogu angka pinomparmon. Sehat ma jala dipasupasu Tuhan. Ate inong, lumobi di ho keluarga ni Sidauruk, angginami si Grace, unang tarlalap ho anggi di kesedihanmu. Proses na balga nunga diadopi prodi kepemimpinanta Jumat Sabtu na lalu. Berharap do au anggi dampinganmu au, alai tulus do sude, las rohanta, puji Tuhan. Jala hamu pe sude tarapul ma diapuli Tuhanta pardenggan basa i. Botima da sian hami kaprodi. Punguan saur matua, amang inang, keluarga besar Butarbutar, dohot dongannami Ibu Grace, Bapak Sidauruk, songon naung binerengmuna nuaeng, ro do hami sian keluarga besar IAKN Tarutung, songon ladang porlakta na mangula siganup ari. Dohot rap dohot hami sian pimpinan dohot sian Fakultas Ilmu Teologi, sian Prodi Dharma Wanita, suang songon i sian mahasiswa. Mahasiswa mewakili dosen PA, perwalianmu anggi, lalu mahasiswa Fakultas Ilmu Teologi songon na mewakili. Semoga ma di haroronami dison dapat menghiburkan hati Ibu Grace dohot sude keluarga besar. Tarsongot do hami na ari Kamis di na hubege hami barita i, na rap berjuang do hami bekerja untuk persiapan akreditasi. Alai harus kembali segera Ibu Grace, hami boto do songon dia pojok ni rohana na ari Kamis i, ala hubege hami tong barita Pak Sidauruk pun lagi di Jakarta. Alai las do roha dipargogoi Tuhan i do ho anggi. Sude di tengah banyaknya persoalan dohot angka tanggung jawab na naeng sipatuduhonon. Jadi songon mewakili pimpinan, ala kebetulan Pak Rektor, Wakil Rektor 1 dan 3 dan Kabiro sedang melakukan rapat kerja nasional di Jakarta. Sahat ma tabere Bapak Rektor, nangkin mangkatai hami, sai margogo ma hamu, las do tong tangiang nami sude. Semoga Tuhan memberi kekuatan kepada Grace, Bapak Sidauruk, dan seluruh keluarga untuk mampu melepas dengan damai, dengan ikhlas. Sai penghiburan dohot kekuatan na sian Tuhanta ma na mian di bagasan rohamu, manungkol-nungkoli rohamuna, dohot menguatkan untuk mampu melepas dengan ikhlas. Punguan na nihormatan, punguan na saur matua. Di hamu keluarga besar pola ni hasuhuton pomparan ni natuatua na saur matua on. Tarlumobi ma di bere nami, Amang Sidauruk dohot boru nami. Dison amang dohot hamu inang, ro do hami dongan sapunguanta, punguan ni Sinaga na adong tabentuk di Kecamatan Uluan on. Na turut berduka cita sedalam-dalamna. I ma di parmonding manang parsaurmatuaon ni natuatuanta on. Jadi molo sian hami sian punguan ni Sinaga, singkat nama dohonon nami. Anggiat ma pangidoan nami tu Amanta Debata, sai tumibu ma hamu sude tarapul pomparan ni natuatua on. Jadi songon anggaran dasarta amang Sidauruk dohot hamu iboto nami, hita do na patupahon i, hita do na manjalo, hita do na mangalean. Di partingkian on hamu ma amang dohot hamu inang na manjalo. Adong hata ni natuatua na mandok, sititi ma na siompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe annon anggaran dasar ni punguanta i, na boi tarpatupa ni punguanta, Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Dison ro do hami sian alumni 2007, manang na mewakili sian alumni abangan nami. Dison Lae Patrik, hami sian donganmu alumni 2007, na ro do hami marhabot ni roha. Dison ro do hami piga-piga halak, alai unang bereng jolmana i. Di haradeon ni roha nami, i ma hera pangurupion nami, manang na dohot hami marhabot ni roha tu parsitaonon di tingki on. Laengku, adong do tapatupa otik so sadia. Songon hata ni natuatua ma dohonon, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na pinatupa nami on, gabe pangurupi ma i di keluargata. Jala songon hata parpudi sian hami alumni, sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, dung sahat annon tapataruk natuatua on tu inganan parsatongkinan i, sai ro ma angka las ni roha tu joloan on. Di amanta protokol, ala dilehon kesempatan di hami ate. Molo sian hami abanganda, hami ma alumni na dohot ito si Grace Tino ate. Ito, songon on ma haroro nami, alai molo angka donganta na di pangarantoan, adong do i pasahat tu hami, hami pasahat tu hamu. Jadi molo tung otik so sadia pe annon na pinasahat nami, las ma roha ni tondimuna, las ma roha ni badanmuna. Adong nidokkon ni natuatua na mandok, balga inna batu ni ruma, balgaan batu ni sopo. Nunga gabe na bapatuan saur matua on, sai gabe ma hamu pinompar ni angka naposo. Jadi songon i ma hata sian hami, boti ma. Mauliate ma hita tu Amanta pardenggan basa i. Ala diliat do hita hahipason. Hami ito Serli, alumni 99, ro do hami mandokkon bahwasana na dohot do hami turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita yang kita sayangi. Ito, songon na dohot do hami martarilu di parborhat ni natuatua na gabe i. Otik so sadia na dipatupa na tabaen di grupta ito, rade ma ito manjalo i. Leng songon i pe ito, tangiang, rap martangiang do hami do tu ito, tarlumobi sangkot ni roha ni ito i. Dohot do sangkot ni roha nami ito di alumni 99 i. Otik so sadia ma ito hata na nilean nami di alumni 99 i, sai Tuhanta nama manjangkon. Mauliate ma di hita saluhutna. Kepada Tuhan Yang Maha Esa, kami dari teman Ibu Lisdawati Samosir mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian dari orang tua kita yang tercinta ini. Ibu, tadi teman kita laki-laki datang, karena kebetulan mereka ada urusan, jadi mereka pulang duluan. Jadi di sini kami kumpulkan sebagai ganti karangan bunga. Sedikit banyaknya Ibu, lias ma roha ni Ibu manjalo, Ibu. Dongan sapartukuan ni Ama ni April. Hami merasa turut berduka cita do tong di parmonding ni amanta na tahaholongi on. On ma hita na masihaholongan, hita sapartukuan. Molo tung pe songon dia na boi tarpatupa hami songon pangurupion nami tu hamu, las ma rohamu, las ma roha ni badanmuna, tondimuna, sai masuk tu pago ma pangkeonmu di na laho paborhathon amanta na saur matua on. Tarsongon i ma sian hami dongan sapartukuan ni Ama ni April. Mauliate. Punguan na marhabot ni roha, punguan saur matua, ro do hami sian kantor Kementerian Agama Kabupaten Toba mandapothon hamu laho pasahathon manggohi adat nang didok hamu. Anggiat ma sude keluarga besar pomparan Ompu Marnaen Butarbutar tarapul, uli sude ulaon, denggan, riap, ndang adong na hurang nanggo sahali. Tu dongan nami Pak Nestor, Ibu Butarbutar, ingkon las do rohanta pataruhon natuatuanta. Songon na tarsurat di Rom 14, ai hita na mangolu ndang holan tu dirinta, di Tuhan i. Jadi songon i ma hata sian hami dohot hata sian na mangkaholongi tu sude keluarga. Anggiat ma sude hamu keluarga besar pomparan ni Ompu Marnaen Butarbutar tarapul jala didongani Tuhan. Tiur ma sude ulaon i, ndang adong hurang nanggo sada. Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Boti ma, mauliate. Tapatupa, jadi sekalian asa ro hami sude laho pasahathon. Jadi pangidoan hami ma tu hamu amang pargondang, pargonsi nami, na nialap manogot pinaulak botari. Tangkas do diboto hamu amang na marujung ulaon nami on. Jalangon nami ma hasuhuton, baen hamu ma na hombar tusi. Mauliate ma. Baen hamu. Ahu mangual tio binaen tu panuhatan. Bahen hamu ma sahatanna i dohot sitio-tiona i. Botima. Na weang na tokana. Gabe, nga biasa na tading tulang. Na weang. Rohanta ate, di hamuna tulang nami Butarbutar, nga dos rohanta sisada hata hita raja nami ate. Jadi songon i di hamuna angka boru nami sude. Sisada hata ma hita, amangboru, songon i ma nang do na di hara nami ate. Parjolo ma tadok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala di bagasan hahipason do hita. Di na ro hita mandapothon joujou ni amangborunta, di naung saur matua amangborunta di ari-ari naung salpu. Dos roha ni ianakhon nasida, laos di sadari on do dipatupa nasida adat parmompoon tu amangborunta. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, mompo ma anak na marsangap dohot boru na martua di hamuna ianakhon nami. Jadi laos di na sogot do di nangkok ni mata ni ari, di na mambahen pangarapoton, i ma di naung saur matua, patupaon ma tutu adat pangarapoton di nangkok ni mata ni ari. Sorang ma na boi mangarapot, sorang ma na boi sirapoton di hamuna amangboru nami. Asa nang dohonon ma tutu, asa tampulan ni sibaganding ma di atasna do pandingdingan. Horas jala gabe ma hamu na marhahamaranggi, denggan-denggan do hamu, hubereng hami ma siparingiringan. Jadi di naung saur matua amangboru nami, songon nidokkon ni natuatua ma nang dohonon, balga batu ni ruma, alai tumimbo do tong batu ni sopo. Nunga gabe saur matua amangboru nami, sai gabe ma hamu pomparanna angka na umposo. Jadi amangboru, na boi dipatupa hami mangihuthon pangkataionta ulos. Godangna 12 ma i amangboru. Gabe tulang. Hapeahanna opat anakkon ni laengkon, ris ma i sada be. Opat ibebere nami boru, ris ma i sada be. Ualu. Sada ma i tu hahanggi manang tu hahadoli ni lae nami on. Sada ma tu ibotona. 10. Sada ma tu pahompu sian anak. 11. Sada ma tu pahompu sian boru. 12. Mauliate tulang. Adong dope sada nai tu pomparan ni lae nami, i ma Ompu si Mika na hinan. Sada ma i. Gabe 13 tulang. 13. Mauliate. Hita mula ni siap, siap. Hami sian Tulang Rorobot, Tulang. Hata ni ulos sipasahaton nami tu hamu opat. Sada ma i tu parpunguan saluhutna anak ni lae nami on. Gabe, gabe tulang. Sada ma parpunguan tu saluhutna saboru ni lae nami on. Mauliate. Sada ma parpunguan tu saluhutna saparhompu sian anak. Sada parpunguan tu saluhutna saparhompu sian boru. Mauliate, berarti opat. Opat sian Tulang Rorobot on. Ala sada do hami, Samosir rap do Gultom, hupasahat hami ma jolo tu nasida ate. Loloan on na pinarsangapan jala loloan naung saur matua. Mauliate nang dohonon nami tu amangboru nami Gultom. Ala sahat do tu hami tulang Hasibuan, i ma di parsaurmatuaon ni amangboru nami apala di tingki on. Di hamuna saluhut pinompar ni bere nami on, hubereng hami dos ni rohamu. Anggiat ma dapot songon dok ni situatua, asa tampunak ni Sibaganding, dikdik jala pangiringan, horas ma hamu antong na marhahamaranggi, na marpinaribot. Tondimu ma masipairing-iringan. Emma tutu, Tulang. Di bagasan partingkian on, ro do hami tulang rorobotmu Hasibuan. I ma di parsaurmatuaon ni laenami on apala di tingki on. Asa dapot songon ni situatua, asa harangan Sindulang antong hatuba ni rengge-rengge, asa horas hamu uhum martulang, horas hami antong uhum marbebere. Di parsaurmatuaon ni berenami on, dohononnami ma, asa timbo antong batu ni ruma, timbo batu ni sopo. Nunga gabe berenami on, sai gabe ma hamu angka pinomparna na umposo. Asa tingko ma antong giringgir, bulung na i rata-rata, pasu gabe, pasu horas, na pinasahat ni saluhut angka hula-hulamuna, anggiat ma antong pasauthon Amanta na martua Debata. Taringot tu adat, boru, sian hami tulang rorobotmu opat ma ulos. Sada ma parpunguan tu sude anak ni laenami on. Sada parpunguan tu sude boru. Parpunguan ma muse tu pahompu sian anak. Parpunguan tu pahompu sian boru. Songon i ma sian hami tulang rorobotna Hasibuan pinasahat tu Gultom. Hami tulangmuna Gultom. 12 ma na laho sipasahatonnami tu hamu tarsongon ulos. Mauliate. Ris ma annon anak ni amangborunami on sude. Ris ma nang boruna. Gabe, ualu. Sada ma on tu na marhahamaranggi. Sada ma on tu iboto ni amangborunami on. 10. Sada ma tu pahompu anak. Sada ma nang tu pahompu boru. Mauliate, Tulang. Antar hera songon i ma amangboru, ulos sian hami tulang Gultom na boi tapartubanami. Mauliate. Pinompar ni amangborunami on. Ala dison do nuaeng songon na mojak di halangulu di simanjujung ni amangborunami Sijagaro. Di ma na pataridahon hagabeon, nang saur matua amangborunami dison. Asa dohonon ma, asa balga na batu ni ruma, balga batu ni sopo. Nunga gabe tong amangboru nami on, sai gabe ma hamu pomparanna angka na umposo. Asa pir ma pongki tu balbal ma pasalongan. Holan na pir ma tong tondimuna, lujuluju ma nang angka panamota. Gabe na di hamu amangboru nami, asa tampunak ni Sibaganding di atas na pardingdingan. Horas do tong hamu na marhahamaranggi, molo tongtong hamu marsipairing-iring. Sahat solu, sahat tu tinogu tu bontean, nunga dipasahat hami hata pasupasu tu hamu, sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean nang tu parhorasan. Boti ma amangboru. Parindahan na sungsung, parlampan na tabo, nang so hudok ma iboto ho. Ia hami pomparan ni Toga Samosir, marianakhon tu Butarbutar. Baen ma tu gondang hulahula, laos padao ma tu gondang somba. Baen ma. Hami tulangmuna marga Samosir, laho mangalean ulos, ulos na las tu badanmuna. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, Tuhanta Jahowa do anggo na mangulosi tondimuna. Asa nang dohonon ma tutu di hamuna, hamu angka ianakhon nami. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai ditambai ma angka pasupasuna tu hamuna. Jadi adong sada pangidoan nami sian hami Samosir, ala adong do ianakhon nami on na so tubuan urat. Molo boi na marpangidoan hami, patortoron nami ma jo annon satongkin nian, pahompu nami dohot ibebere boru nami ate. Santai ma. Asa manjou sian na jonok, manjou sian na jauh, manjou sian na jonok. Hagabeon, asa marurat tu toru, marjujungan tu ginjang, mardangka tu lambung sibahen na jagar. Marpangidoan hita tu Amanta na martua Debata, asa dipasaut tamiangta i, asi roha ni Amanta na martua Debata. Jadi sonari pe amangboru, pasahaton nami ma ulos tu angka pahompu nami on. Amangboru, pargonsi nami. Laho pasahat ulos ma hami tu anakhon nami. Baen ma na gondang na hombar tusi. Dohot pomparan ni Ompu Sipitan. Oke. On pahompu sian anak. Na marhahamaranggi. Ibotona, ibotona. Pomparan ni Ompu Sipitan. Pasal tahu. Putar-putar. Nangkin opat, songon manjalo do hamu disi. Boru nami. Nasi nomor piga dia, manjalo ma hamu. Pahompu sian anak, pahompu sian anak. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. Oh, togu hamu ma tulang, togu tulang. Pahompu sian anak. Oke. Togu ma tulang. Iya, maju. Langsung ma hamu, tulang nami Hasibuan, pasahat ulos surat pemerintah. Oke, ibotona, pertama dulu. Ya, pasahat ma. Oke. Di hamu sude ianakhonku. Manang anak ni namborungku dope na adong dope mangolu. Ya. Mangili au di hamu angka anakku, ya. Molo na baru pe rajin. Ndang adong martukar pikiran. Termasuk na mangalap boru Samosir. Mangido au tu ala na mabalu anggingkon. So tung leas roha ni hamu sude nion di anggingkon. Manang na Jakarta pe au manang na di dia. Ingkon sungkunonmu manang na mangan, manang so mangan, manang sehat, manang so sehat. Jadi, ingkon dos ma i. Dos. Ya. Unang hami Bungaran on. Ro do hami nangga, na tape so sude hami dison. Parlumobi ma tubu ni siampudan dohot siangkangan, rade do dison. Molo ina na mabalu inang parsambaluthon angka na hurang lobi sian ianakhon, lumobi sian partubu. On do sipangidoan tu ho bagas. Lumobi sian partubu. Nangga, asi roham. Hati dagingmu. Jadi molo tung so sadia pe na pinatupa ni hami angka pariba ni omakmon, bapakmon, uli ma roham manjalo, ndang pola mangido gondang hami. Daong. Pasahat ma anggia. Songon i ma na boi tarpasahat. Marsomba tu hamu. Gabe amangboru, gabe. Adong hata ni natuatua na mandok on, inda, inda burung nang so sangkot jadi batu. Ndang suda baenon adat do uhum tu angka tulang, molo tung so sibaenon na so sadia. Gabe, gabe amangboru. Asa sititi ma sigompa, holong ni isi ni ruma. Udia tung so sadia na somba ni uhum nami, somba situtu ni tonggimuna angka tulang, angka tulang. Las ma rohamu manjalo, manjangkon hami. Gabe. Pertama manggohi pasupasuna. Laos sian adat ni ompunta, nian ingkon dohonon nami tu hamu tu bagas. Alai na roha, songon na so mani ma inda berengki tulang. Pangidoan nami ma, i so mandok huadopi hami hamu di panortor on ate. Songon i ma pangidoan nami. Jadi mauliate ma amangboru. Ro ma hami amangboru, tulang nami, tulang nami dison. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi, Olo. Songon i ma, mauliate ma tulang. Gabe ma, gabe, gabe. Jadi, sinur ma pinahanmuna, gabe na niulamuna. Horas mardalan-dalan, mangomo ma dohot partiga-tiga, hasil ma roha ni Amanta na martua Debata. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hami mangalean ulos, ro hamu manompa hami, saluhut ma hita dapotan panggabean, rap dohot parhorasan. Hamu ma mangido sahat-sahatna manang hami. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Baen ma sahat-sahatna, simonang-monangna dohot sitiotona. Baen. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Hupasahat ma tu hamu. Mauliate. Nuaeng tingki on hupasahat ma tu hamu, hulahula nami. Manurung. Loloan au saur matua. Martangdang hita. Hami jongjong dison ro sian pariban ni kakakku na mabalu on. Molo au nunga mabalu. Jadi di hamu angka anakkonku, ndang ro bapa udamu na tugas tu Makassar sian kantor. Jadi molo tung ahu pe na mandokkon sepatah kata, las ma roha ni hamu angka anakku dohot borungku hela parumaen. Jadi di hamu angka anak, paborhat ni angka umbahen doli on, asa boi annon di pudianna hamu mardame-dame, na marhaha maranggi, na mariboto. Asa boi marlas ni roha kakakku na tininggalhon ni abang on, di pudian ni abang on. So tung ahu hamu na rimuk ate. Hami hamu na rimuk. Jadi angka songon i do na huboto mandokkon hata. Songon dokkon ni umpama ma dohononku. Eme sitamba tua ma inna pardigoman ni Siborok. Amanta Debata do silehon tua, sude ma hita diparorot. Pinantikhon ma inna hujur di tonga ni tapian. Manang tu dia pe hamu pinompar ni angkangkon mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat hata on hudokkon, gabe ma hita jala horas-horas. Parjolo au marsantabi, kebetulan au na mandok hata on butar-butar do au. Alai tulang baomu ma hami marhite ibebere nami na mabalu. Amanta raja, inanta soripada, loloan na saur matua. Dison ro do hami tulang mangihutmu marga Butarbutar, ima di parsaurmatuaon ni lae nami na gabe i. Hami martangiang tu Amanta Martua Debata di saluhutna tutu. Pomparan ni lae nami anggiat dipasupasu Amanta Debata nasida. Di dia pe nasida maringanan, dilehon ma nasida balintang pagabe, baliga tinabotaboan, arimuna tongtong gabe, denggan tu bere hami hamu masipaolo-oloan. Di ibebere nami boru manang na mabalu, dohonon ma andor-andor halungka, patogu-togu lombu, andor antiri, patogu-togu horbo. Nang saur matua ma ho, ito, pairing pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Uli do inna tao Toba, aek nga i gabe paridian. Dipasupasu Amanta Debata Jahowa ma hamu saluhutna pomparanna. Ditambai ma di hamu nang pansarian. Molo sian hami tulang baomuna, na naeng sipasahaton nami tu hamu ulos. Anggo ulos na hupasahat hami on, ulos dagingmuna do. Anggo na mangulosi tondimu, Amanta Debata Jahowa do. Rumoos ma hamu dirimu tu Tuhan i marhite tangiangmu. Ulos na naeng sipasahaton nami opat. Pardalanna sada ma i tu hadomuan ni anak. Nomor dua, sada ma i hadomuan tu boru. Nomor tolu, sada ma i hadomuan tu pahompu sian anak. Nomor opat, sada ma i hadomuan tu pahompu sian boru. Songon i ma sian hami tulangmu marga Butarbutar. Mauliate ma di Amanta Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Saur matua. Molo paihutihut hami nangkin di angka pardalan ni paradaton i mansai uli mansai denggan. Jala tangkas do dipandongani Amanta Debata mulai sian na mamuhai nangkin sahat di parsitongaan. Di hamu saluhutna, tarlumobi namborunami na tinadingkon ni amangborunami. Namboru, tangkas do dijalo pasupasu ni Amanta Debata marhite naung dipasahat tu ho titir maranak titir marboru, marpahompu di anak marpahompu sian boru. Jala ndang na sempurna, alai pasupasu i nunga dijalo ho namboru. Nunga dijalo bagas mual di sumur, ganjang aek paihutihut bondar. Sahat ma pasupasu ni Amanta Debata tu ho namboru dohot tu saluhut pomparanmon. Na parjolo dilehon ma di ho hahipason, diuduti ganjang ni umur, jala tongtong dihaliangi angka pomparan ma ho ate. Namboru, di hamu saluhutna, ni sior, ummetmeta bulung ni banebane. Molo tung adong hamu sijujur tigor, molo hami mandokkon, sude ma hamu sibuat dame. Songon i ma hata sian parsiantar, mauliate ma. Mauliate ma di punguan na saur matua. Namboru, na tung godang nangkin dipatubege ho angka poda dohot pasupasu. Ate, gonggom dainang ma i, hot martonga ni jabu. Dohonon ma tutu songon hata ni natuatua. Timboan na tiang ni ruma, timboan do tiang ni sopo. Nunga gabe ho amang namboru. Sai gabean ma pomparanmon angka na umposo. Mauliate ma tapasahat rohanta tu Amanta Debata. Apala di ari na uli di bulan na denggan on, naung marantaran na bidang, marluluan na godang. Ari parsaurmatuaon ni laenami Ompu Marnaek Tua Doli on. Mauliate rohanami ma tu hamu angka dongan tubunami na adong di bona pasogit on, dohot na ro sian Siantar dohot dongan sahutanami. Di ria ni rohamuna laho patorophon uduran sian hita hulahula dohot hulahula naposo, tarlumobi tu raja i tulangnami Butarbutar saluhutna na ro sian Maros. Laos songon i ma di hamu angka amangborunami, angka laenami marga Butarbutar, pomparan ni Baga Lubis. Dison hami jongjong sian hulahula marga Manurung dohot hulahula naposo dohot tulangnami, tulang rorobot Butarbutar. Mansai las rohanami dipatureture hamu ulaon on. Mansai denggan. Asa dohononnami ma hata tu hamuna, sai denggan pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hamu pomparan ni angka amangborunami do gabe. Alai molo olo hamu denggan masipaolooloan. Laos tarida do i di adat parsaurmatuaon ni laengku Ompu Marnaek Tua Doli on. Di na mujat di parhalangubanna raja ni duhutduhut sijagaro di ampang sopan suhi. Asa molo didok ampang sopan suhi, suhi sopan bane. Dipasupasu Amanta Debata ma angka berenami. Torop maribur pinomparmuna, marpinompar di anak na bisuk, na malo mansai. Na marisihon na misu Tambatua. Asa misu Tambatua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata harus lehon tua. Horas hamu saluhutna sude diparorot. Ujang di atas sanggar. Molo didok asa tu sanggar ma amporik, masuk tu lubang ma sian tua. Tu sinurna ma pahanpahananmuna, tu gabena ni ulamuna. Horas hamu angka pardalandalan. Mangomo hamu molo partigatiga. Di huta hamu dapotan tua. Di balian sai so ada mara. Na mardonganhon pongki. Asa molo didok pir ma pongki tu bahulbahul pansamotan. Manang tu dia hamu mangalangka pinompar ni laengkon. Tusi lujuluju dapot angka pangomoan. Dohot baringin. Asa matantang ma baringin marurat jabijabi. Horas ma tondi madingin. Tumpahon ni Amanta Debata Mulajadi dohot Sihila. Asa mangkilat ma sian na dao, manjou sian na jonok di ho bere hasian. Nga i dia sisa. Holan ho ma nuaeng sahit ni ateate ni pusupusu ni bapa on. Secara khusus annon tu ho bere hasian dohot ho Gultom, parpudi do ulos tu hamu. Martangiang do hami annon tulangmu tu Amanta Debata. Asa anggiat di pudian ni natorasmu on, hatop ho ito hasian bere di Lilitan on. Laos songon i ma di ho ito hasian. Tolu hamu ibotongku, ho ma ibotongku siangkangan. Jala tolu hami ibotom hulahulam, holan ahu ma hulahulam na mangolu. Opat. Ianggo sangkapta di taon 2022 lae, hian do parjolo. Alai pingkiranta do i gabe jumolo abang Ompu Raya Doli. Dohononku ma tu ho ito, tutu hompo. Nang saur matua ma ho ito hasian, peringring pahompu. Sahat ho tu na marnini, sahat nang tu na marnono. Asa jongjong jabu ruma, padopadop jabu sopo. Nunga gabe saur matua laengku Bompar Naek Tua Doli on. Mamasumasu ma Amanta Debata. Sai gabe saur matua mauli bulung ma hamu angka pomparanna na umposo. Asa sahat suhu. Sahat tu bontean toho di rondang ni bulan. Nunga sahat taulahon adat parsaurmatuaon ni lae on. Pinentang i, sahat ma hita saluhutna gabean. Leleng ma ngolu, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Sitorop rambu. Ualu ma hamu berenami. Ris ma hamu annon sarabi. Alai marurutan ma, unang na lupa na hubereng. Alai anggo secara khusus tu iboto Bungaran, parpudi ma i annon. Sada ma hadomuan tu pahompu sian anak. Hira hamu ga piga? 14? 14. Sada ma hadomuan tu pahompu sian boru. Sada hadomuan tu, ala huboto laengku siangkangan do, tu anggina do. Tu dongan sagoarhu ma, hubereng nangkin daong pe sahat tu dongan sagoarhu. Sada ma hadomuan tu ibotona, singkop boru nangkin na tu si Arianja dohot tu si Manurung. Dohot tu Manurung nasida. Ala dua do, ala idok ma dua ni kalai masuk. Songon i ma hasahatan ni ulos sian hulahula marga Manurung. Ala laos hami do hulahula naposo marga Manurung. Sada ma annon hasahatan ni ulos tu helangku dohot borungku, tu berengku si Bungaran. Gabe. Sada hasahatan ni ulos tu tubuna, tu pahompungku si Marnaek dohot anggi. Sada ma hadomuan tu anggi ni helanami. Sada ma hadomuan tu ibotona, laos i ma dohot sian pahompu sian boru. Ala opat do hombar tu dos ni rohanta. Tian hami dison laho pasahat ulos, gondang mula-mula. Laos padomu ma gondang na hombar laho pasahat ulos. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Secara khusus santabi di hamu saluhutna angka borunami marga Butarbutar. Ndang apala na huparsinta hian ingkon songon on alai dipangido berengkon tangiangku na hutulangi ninna. Dohot di sude angka tulangnami juara na torop. Marhite ma di ho Serli dohot ho Gultom. Ianggo tangiang ni tulangmi mulak-ulak do i nian hupasahat tu Amanta Debata. Alai ndang i dope ora partingkian. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Pinta-pintanami tulang. Unang sai tangis ho hasian. Lompit ma tanganmu tu Debata. Anggiat marhite tangiang ni angka tulangmon dohot nantulangmon. Hatop ho dilehon do marurat tu ito boru bere hasian tu toru. Mardangka ma i tu ginjang. Marbulung nang tu ginjang mardangka tu lambung. Jala pangidoannami tu tulang sian tulangmu. Sai sada rohamuna amang Gultom dohot berengkon. Sabar hamu paima-ima. Torus pangido hamu tu Tuhan i. Mungkin nga dirihit Tuhan i sada ari partingkianna. Na laho pasahatonna silas ni roha tu hamu marhite parianakhon. Anggiat ma mangkilap sian na dao, manjou sian na sombu. Di silas ni roha di urat na togu. Di ho bere Serli. Las ma roham hupasahat hami dison ulos. Ulos na ganjang sitorop rap mangulosi badanmuna di sibahen na las. Ianggo na mangulosi tondimuna Amanta Debata do. Molo tung songon on pe na pinasahat ni tulangmon bere hasian dohot ho Gultom. Bulung ni jabi-jabi tu bulung simarlasuna. Molo tung songon on pe na pinasahat ni tulangmi. Pos roha Amanta Debata manggohi pasu-pasuna. Las ma roham inangga, las ma roham Gultom. Amang na malo. Baen ma tortor ni ulos on. Asa anggiat pinta-pintanami tu Amanta Debata. Hatop berengkon di litian torra. Nga malo mambaen i sitogu na hundul i baen. Dongani sude hamuna. Liathon ma tolu hali. Horas. Asa pir ma pongki. Tu bahul-bahul ma pansalongan. Pir tondimuna na dua. Salom-lom ma nang tapangomoan. Ni on aek sitio-tio. Asa anggiat tio pardengganmuna tu joloan ni ari on. Hatop ro angka na pinarsinta ni rohamuna. Amin. Antong talompit ma tanganta. Martangiang ma hita tu Debata. Ale Debata Amanami parasi roha na sumurung, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan. Di denggan ni basam asi ni roham na suhasuhatan i, naung nilehonmu di hami ganup marsadasada. Tarlumobi na mangulahon adat hapatahonnami hami di adat parsaurmatuaon ni laenami on. Dison hami jongjong sian hulahula Manurung rap dohot tulangnami Butarbutar dohot angka na marholong ni roha. Laho pasahathon angka hombar tu adat hapatahonnami. Jala nunga suni hupasahat hami Tuhan. Alai marningot ma hami. Hami tulang ni berenami on. Na dison hami nuaeng mangalompit tangan. Tung disi ma jujungnami. Mangelehelek tu adopanmu na badia i. Di berenami si Serli dohot si Gultom. Na so haru singkop dope Tuhan angka pasupasum marhite parianakhon. Hatam do na mandok Tuhan, molo pungu hamu dua tolu halak sai na disi do ahu. Nunga lobi hami sian tolu halak on Tuhan na martangiang on tu adopanmu. Huatangihon ma Tuhan tangiangnami on. Sai tumibu ma berenami on di liat Andorra. Marurat tu toru, mardangka tu lambung, marjujungan nang tu ginjang. Lehon ma dakdanak di nasida Tuhan. Di ari na jonok di pudian ni laenami on. Dongan ni nasida ma i Tuhan. Marlas ni roha. Laho sipagodanggodangon nasida tu dalan na hinalomohon ni roham. Huasi ma roham Tuhan di hami. Tatap ma hami on sian habangsami dohot berenami on. Di tangiangnami on secara khusus. Asa anggiat tu berenami on dapotan angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Antong Tuhannami nang di udut ni angka ulaon on dope. Tongtong ma raphon Ho hami. Molo tung adong Tuhan na mulak sian inganan on, mandapothon bagas parmianan nasida ganup, horasi nasida di pardalanan, sahat di bagasan hahipason. Nang pinompar ni laenami on saluhutna. Lehon ma sada ni roha ni lahutan ni holong na sian Ho. Asa marsada ni roha nasida, marsiurupan nasida, laho patupahon angka na hombar tu adat sadari on. Hurajumi hami Tuhan. Pardosa godang do hami badia anggo Ho. Urasi ma hami Tuhan sian hadosaonnami. Asa tung talup dope ngolunami laho manjalo angka pasupasum. Tamba ni angka naung nilehonmi di hami. Jalo ma tangiangnami Tuhan. Holan mangasahon goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate godang ma di adopanmu na badia. Amin. Padenggan hamu ma parjongjongmuna, naeng ro ma hami marsomba tu hamu tulang. Ndang sundat na burung, ndang so sangkot gabe balia. Ndang sundat na uhum tulang, ala sibaenan na so sadia. Antong, ma sian hita, ianakhon ni natuatua on ma. Di hamu pargonsinami. Ala ro nama hami manomba hulahulanami, iba tulangnami, Manurung, baen damang ma gondang na hombar tusi. Mangarade hian ma hamu, hulahula naposo Samosir. Alana hulahula naposo Manurung nunga dison, hulahula naposo Samosir nama ingkon do. Molo boi. Muse do on, hulahula nami Samosir, Silalahi dohot Sitohang. Sai ro ma hamu raja nami. Samosir, Silalahi dohot Sitohang. Hulahula nami Samosir, Silalahi dohot Sitohang. Sai ro ma hamu raja nami. Hulahula naposo, hulahula naposo. Asa anggiat ma tarmojak manglenggang bulung ni rohanta. Hata pasugabe na pinasahat nami. Asa untung ma Amanta na martua. Songon i nang tu hamu, panomba-nomba hami. Asa las roha nami. Horas ma hulahula na manjalo. Gabe na amangboru nami. Jadi i pe nuaeng di hamu Batara Guru Tul. Asa baen hamu ma gondang sitio-tio, gondang ma tu hasahatan dohot simonang-monang.